When Hurricane Melissa tore Jamaica, it left behind broken homes, shattered rooms, and forgotten hearts. But among the hardest hit are Yo, Grandma, yuh supposed to look at a church, yuh know. Nuh much good, nuh much, man. Yeah, man, have to give God thanks, yuh know. Man, thank di people dem, man. Thank di people dem. God bless unu and keep and guide and cover unu under the blood of Jesus. Going and coming in, in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yuh send dem come, remember mi house top gone, everything gone. I don't have nothing. And mi pastor give mi something fi this one mi have on and mi pastor. Yeah, man, I see, she have some new drip. Yes, man. Some new garments in there, man. Man, mi pastor give mi it. Him keep we alive, yuh know? Yeah? Yes, man. You alright? Perfect love. Everywhere tear down, but we give God thanks, yuh know? Blessings to you, yes, man. And him love show up on it too. Yes, man. He's up there. Voice. Talk, mek him hear yuh. Hello. How are you? Tell him what happened. Not too bad, thank God. All right, that is the greatest thing. And tell him when how the storm treat you? How the storm? Gilbert, Gilbert wicked on this? All right, my mother. Mek auntie tell her the storm. Well, I am 95. Yes, strong. And I know every storm. And this is the wickedest. Nearly kill we man. Wicked man, wicked man. All right. No lightning, no thunder. No, dat a hit everybody a talk bout. A man made something. Something a hit everybody a seh. All right. Hey, Grandma, come in, man. Come talk to mi, man. You alright? Talk to mi, Grandma.